السلام عليكم ورحمة الله، يا رب تكونوا بألف خير أبطال الحلوين. جريد 1 سنة أولى. النهاردة إن شاء الله معانا lesson 2 الدرس الثاني من يونت 1. هنتكلم عن درس سهل وبسيط جدا. هنتكلم عن sound of letter T، صوت حرف T. غنينا وقلنا T makes sound ت ت ت. T makes sound ت ت ت. T for table. T for table. Table. It's a table. T for tomato. T for tomato. The tomato is red. The tomato is red. T for teacher. T for teacher. He is my teacher. إنه يكون معلمي. T for tiger. T for tiger. It's a tiger. T for tree. T for tree. It's a tree. The green tree is very beautiful. نحل بقى تدريبات على letter T. هيكون معايا مجموعة من الصور ونبدأ نعمل circle أو هنوصل الكلمات اللي بتبدأ بصوت حرف T. يلا نقرأ مع بعض. It's a tree. What is this? It's a tree. Tree start with letter T T T. What is this? It's a chair. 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 بيبدأ بحرف التي؟ لا يا مس. It's a tiger. Tiger. Tiger start with letter T. Good job. What is this? It's a tomato. Tomato. T T. Tomato start with letter T. Bravo. What is this? It's a table. Table. Table start with letter T. T. Bravo. What is this? It's a parrot. Parrot start with letter T. لا يا مس. يبقى عندي الكلمات اللي بتبدأ بحرف التي: tree, tiger, tomato, table. Table. برافو. التدريب التاني معايا مجموعة من الصور ونشوف أول صورة معايا start with letter T. It's a tiger. Tiger. T T for tiger. What is this? It's a teacher. Teacher. This picture is about teacher. صورة المعلم. Teacher start with letter T. T. He is my teacher. What is this? It's a tomato. Tomato start with letter T. T for tomato. What is this? It's a table. Table start with letter T. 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 هنكمل مع بعض هنا. هنبص على الصورة تمام ونبدأ نشوف الميسنج لتر، الحرف الناقص عندي في الكلمة. This is a table. Table. T T table. هنلاحظ هنا لو بتتكلم عن اسم مفرد فبتقول this is، يبقى this is بتشاور أو بتتكلم عن اسم مفرد. This is a table، وعشان هي مفرد استخدمنا أداة ال A. What is this? It's a tomato. It's a tomato. T T T. tomato is red. لونها red، وعشان هي اسم مفرد استخدمنا letter A. استخدمنا letter A. برافو. What is this? صورة ايه اللي انت شايفها قدامك دي؟ It's a tree. It's a tree. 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 missing letter is letter T. T. Tree. Tree. I like my teacher. Teacher. أنا بحب المعلم بتاعي. يبقى I like my teacher. Teacher. برافو. يبقى T for table, tomato, tree, teacher. بعد كده هنتعلم مع بعض ازاي نكتب حرف ال T. بنعمل ايه؟ بنقول up and dash. نطلع فوق كده up and dash. برافو. How to write small letter T. ازاي بنكتب حرف ال T small؟ بنعمل ايه؟ down dash. برافو. down dash. برافو. This letter T capital T and small t. ونحفظ مع بعض الكلمات المهمة جدا. كلمة tomato start with letter T. T T tomato. Table start with letter T. T T table. Tree. Tree يعني شجرة. T for tree. T for teacher. Teacher يعني معلم. T for tiger. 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 وبكده نكون اتعلمنا مع بعض النهاردة letter T makes sound
tomato table tree teacher tiger. شكرا جزيلا.